Di video kali ini tentang virus corona. Dia anaknya mau pulang kampung, dilarang sama mamanya. Lihat aja video selengkapnya. Cekidot. Halo. Waalaikumsalam. Baa kaba, Yuang? Mak, ade pulang kampuang yo. Hei, jan ang pulang lo dulu. Di sinan se lah. Takuik den jo virus corona ko kini ah. Tu baa, Mak. Maso ade ndak pulang? Ade taragak bana jo Mak ah. Ah, kok taragak juo ang jo den? Ah, bialah den kirim se foto ka ang dih. Ah, tunggu anta yo. Baa, Yuang? Lai tambah kamek amak? Amak kan lah kamek juo dari dulunyo. Sabananyo den kan sihaiknyo, masuak angin ga indak doh. Iyo indak, kok pulang juo ang beko, kok ang baok lo virus itu kamari. Oh no! Dak ibo ang jo amak. Dak itu doh. Pitih se lah ang kiriman kamari banyo.